Cingi ni ati gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza gwa ntuku ciiri muthingatanio nonekanite kuriunga South Imenti ni baria muthenya wa umunthi ariungite wandini ya Nkuene. Aa nabo siasa nicionekanite kurura banene ni baria atongoria maria makugwata mbaru gavana ni mama monekanite kugera migui seneta wa Meru Kathuri Murungi na nkinyagia Mpuru Aburi ni nontu wa mucemanio uria waruthikire Jumamosi Maua. Akiaria gavana Mwangaza na augite na kumenya maria makumweketha kama kugeria gucua njira ya kumucokia nyuma nikenda atikarutire Ameru wira, indi naugite we atina inua. Narua ni ntuku ijiri muthingatanio ya ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kuriungira gicigo mbunge gia South Imenti. Narua akiruguria barabara Heritage gwita Karingene wandini ya Nkuene, aria ngavana ukari na kaburi yao amwe na MCA wa itura ri Martin Koome Makasi na kinya MCA wa Korotwa Ken Maingi, baria bonenie wiru bwao bwa kugwata mbaru ngavana Mwangaza. MPs bakaraia na bakaritie Ruto sana na aria national, kenda boone into biria bakaretera antu bao na Meru na constituency ciao. Nani Kawira Mwangaza e president okwa Meru, ankamukaria kenda boone into bio buretera. Jabu kwigua antu babutwa ngugi, antu ba transferwa, muntu wina kiuria narete kiuria kiu. Chairman o Labour Committee Makasi, ti Kathuri, ti Mpuru, na Mpuru atitethia muntu kauntine. Mantu jaja kwarirua inya ja antu baria babuti uu ni chairman o Labour, na uti complain ndirona, na uti any write up ndirona ya gucomplain kuhusu mantu jau, na jaja tukaja address. Lakini governor, any transfer you want to make, nwitikiritwe sheria. Nyuma ya mucemanio jwa jwathithikite kiumia kithiru mirigine ya Igembe jutongetwe ni seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi, kiuthuranone giki Kathuri na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi bethirwa bakimenerwa bunene. Thaa ii botuma nkobia, nkobia cionthe nikugua ng'ombe imwe, iria ngavana akwayo kuria. Nkobia ira nikugua mutu, lakini bo bariona ikaba bothuranie mbeca, bathiuruke, berumanaga kenda bathikirwa. Kwona akiuma nja, ageeta kwairia antu ba Igembe na CS kana waziri wetu Bwana Mithika Linturi, guti untu aiji. Wina ma muntu uu ena ukweri? Kiria ethiritwe nakio, nontu naiji uria atwire gwicitha. Nandi naiji neetire na aria kairi ecwaga giti gia Senate, Mithika ecwaga giti kia ngavana, abeera kura ne maatha. Indi tukwija aja itwiji uria atwiraga, butiji antu betu, ikio itumi Kathuri Murungi twamuringire 71,000, twaringira muntu uria ari awe 18,000. Niki kwari a difference ya 53,000? Niuntu bwa mantu jaria atwiraga utuku. Inya ibere bibukuga ibere uni ankurigara rimwe. Nontu inya miko ibwije baria bacunaa miko igita ria ibaiku. Uni ntauga ibu bauga. Ibwije baria bacunaa i. Nandi nditega muntu antu eja na teknology blender, ejite na miko. Kira kibiri tugakiuna, na tugakiunira kienine muthenya gi kibiri, na mbere Mpuru Aburi kariti, na batu a Meru nandi uti mucinko utigari, ututigarite. Murungu naraumburire mantu, twamenya imbi Mpuru atwira gucwa, atwira gucwa giti gia finance, nani ndienda kumwira kiu asahau. Twaigirwe bariuga mpingite pipe, nkainga. Bado, kwa pipe indiraingire inya chai guticio. Nandi turiaga cia baba icio chai tukona. Antu babiu. Kingi kiri MCAs bani baugite batikwenda gucokua ndwene kairi, niuntu ni bonere kiria barujaira. Gavana Mwangaza we akiuga thaa iji ni rwirone ari, akiritaira akari ba Meru ngugi, agikira kigina kia mirandi ya witi na mbere gicokua muthia jwa mweri jwa thirikari ikethira gititumiri. Tugita ndwene, twetagia one deferred. Gavana nanenkanire kana atanenkanire? Number two, twetagia bursaries. Nanenkanire kana atanenkanire? Number three, twi nominated twetagia affirmative. Nanenkanire kana atanenkanire? For that reason, antu betu, Meru tutitura in a deadless war. Short period iria turari o nontu naku turathiritie tano entitikano cia utheri. Na uni ntikuthura ba Makasi, i mukamati o Kabuyu waretete mantu jaa. Urogi bwari na source, kwari na source ya urogi. Twakunda mieri 5 ya utheri. Twoka Mungu mieri ita. Ii twacokanira ndi kwambiria ukanikania mbasari ii ndwiro, rwiro, rwiro, rwiro. Ukanikania barabara ii mbeca itigacoke. Wambona au ntikumama. Nontu bangi bambiririe maendeleo kuma last year. Nani Kawira ndatonya boxine. Mieri iji, urona ikugeria kana atikugeria, mwanka nkaa namba one Kenya mzima. Urabigia kaara uu? Oi! Uragwata biria uu? Oi! Antigire au nontu angwatuka. Uuni bambiri, bankariritie nthi basa bari nkuruki ya Pepsi kuuma mbere echo, bambiri ituburu ukaria. Ndabera nandi kabocetha na founder o mistari, ndabaruka bagatiga ba. Bambere itukaria. Na Gideon ndiaria. Nontu ngatukira bara mbaringa straw imwe. Moja peke yake. Kiboko kimwe akikanyorosa. Nandi ankanitue. Na uu ndikwathika. Muthiene, kiuthuranone giki ni betikaniririe kugwatanira kenda bagacwa municipality jwa Nkubu, aria mubiashara Kinoti GK athurirwe ari mutongeria uria ugatongeria atongeria ba Nkubu kwaraniria. Turenda ugwatana aba bamama, ututhithirie kamiti, wikire antu bau ba kawaida, tuthithie Nkubu, town ya Nkubu ya abani, ti sawasawa? Baatwi tugwataneni njara gintu kia mbere twinenkere municipality. Itu ndabwerenca, ndabwerenca. Itu mbeca ikaura. Itu maendeleo jetu jakaura. Kuma wandine ya Nkuene gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.